ngixolisa, ngeke ngikwazi ukuxolisa impilo. Ngeke ngikwenze lokho ngixolisa. Ngirayithi nje. Kusineke lowo esithi I said what I said akukho kwaxolo ndizalicela kumpilo enhle. Usineke beye wathi umpilo enhle uyifake kwi season 2 episode 2. So ngoko brother bakhe bebedibene naye uLwandle kunye noMpumelelo wathi uLwandle hayibo awuzulicela uxolo kumpilo wathetha lento ke nimvayo ayithethayo. Abantu ke bathi uSne unomona ngompilo enhle. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Now phambi kuba ningene kule video ucacisa uba kuthiwa uSne unomona, uba aniyazi okanye nisakhumbuli, utata uMosamseleku uthi uSne waza uzohlala noMacele kwakudala, then kwafumaniseka uba uSne noba wenza izinto ke uba ekhweletela umamakhe, uyabona ekhweleza, then wabuyela kowabo. Kuthiwa waphinde wabuya uSne wahlala noMayeni, nakuMayeni woyisakala wavele wahamba. Kuthiwa waphinde wabuya uSne wahlala naye noMangwabe, nakuMangwabe wavele wahamba. Umuntu ongavayo kuba kuthiwa wahlala naye nguMakhumalo, I guess uMakhumalo ke behlala noMpilo, and ke uMakhumalo noSne kaloku noko basondelene nokwe-age, so bizawuthanda banzima kakhulu, especially xa sexake nabafazi abadala. Nomakhulu kaSne ke khona apho wakho ne-meeting kunye noMacele, wathi yena ukhetha uba uSne kungcono xepha kuMacele ngoba uyaboyisa yena notamkhulu, wesekhona kutamkhulu kaSne ngoko. Kuthiwa wenza lento yakhe yovele anyamalale ahambe. uSne ke njengoba kuthiwa unomona ngompilo entle, kuthiwa unomona kuba yena nompilo entle bengabantwana basecaleni, as in abazali babo abatshata notata uMosamseleku okanye zange batshate notata uMosamseleku, but ke uMpilo yena uright and uphila i-soft life noMakhumalo, ubheke esikolweni akho nto ivakalayo uba kuthiwa nankwe-ngeva okanye emoshile, whereas uSne yena day in day out soloko kuthethwa ngento zakhe, so kuthiwa unomona ngaloo nto leyo. Impumelelo ke uye wathi kwi-diary yakhe ba njengoba bengabantwana besithembu nje vele ke bakhona into ezinjalo, bakhona abanye abajonga abanye ababona ingathi bazenza ngcono kunabanye. Kodwa ke kule nto uba kuthiwa uMpilo waphila i-soft life noMakhumalo, but noSne bethunana uSne uhlala kwaMacele, and then aphinde uSne unikwe laa mzi kaMacele eMzumbe kuhlala yena pha. Uba beyifuna i-soft life naye benozenzela, and ke ngoku bonke la makhosikazi azamile uhlala naye yanguSne owoyisakalayo. Enkosi kakhulu ke ngoku sinibukele le video, khanekhe nitsho nani uba nicinga ntoni ngoSne nompilo entle. uMamgobhozi uyandibona kwivideo elandelayo. Bye.